أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вайга: «واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله». Оцу денах кхерийла шу, йогӀанехьа ша шу гӀитта а дина, шена тӀе гулдина долуш долчу денан хьесапан. «ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون». Цул тӀаьхьа дуьнен чохь ша динчуьнца хӀоранна бекхам бийр бу ша. Цхьанне зулам а дийр дац ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу денах кхерийла шу, боху ду, бусалба вежарий. Оцу денан кечам бойла аша, боху ду сийлахь волчу АллахӀ Дала, тавфикъ лойла вайна оцу денан кечам бан. Ай, бусалба вежарий, вай дийцара, вайна беш хила болуш болу хьехамах вайна асар хӀунда ца хуьлу те, аьлла хила долуш долу дийцар дара вай. Вай хьахийра, вай Къуръан дийцича, везий, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делан къамел вай дийцича, иштта цо вазвина ваийтина хила волуш волу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо вайга дина хила долуш долу весеташа, и шен хьадисашна къамелаш вай хьадийцича, вайшна асар хӀунда ца хуьлу те, я хилахь вайна асар кӀеззиг хӀунда хуьлу те аьлла, вай дуьйцуш цуьнан коьрта диъ бахьана хьахийла вара, бусалба вежарий. Юха кхел догӀуш, муьлха дара уьш? «عدم الحرص والافتقار إليها». Оцу хьехаме хьо сутара ца хилар, оцу хьехаме ладогӀа, АллахӀ Дала хӀун боху те соьга? АллахӀ Дала шена муьтӀахь хилчарна хӀун кечдина те? АллахӀ Дала шена Ӏеса хилчарна хӀун кечдина те? АллахӀ Дала хӀун дозанаш тӀетоьхна те суна? ХӀун магийна те? ХӀун ца магийна те? Оцу кеппара, оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлха некъ билгалбаьккхина те соьга? Муьлха некъа тӀе дӀагӀо боху те соьга бохуша, оцу балхана тӀекхиа сутара ца хилар хьалхара бахьана ду, элира вай. ШолгӀаниг: «النظر والبحث في عيوب الواعظ». Оцу хьехам беш хила болуш болчу нехан сакхталш лехара, и шолгӀа бахьана ду, элира вай. Оцу хьехамехь и дуьйцучу хенахь, и бахьана дуьйцучу хенахь вай элира: нагахь санна цхьа а шегахь гӀалат доцуш хила волчо бен хьехам бан ца беза аьлла хьуна хетахь, Делан элча дуьнен чуьра дӀавеллачхьанний дуьйна цхьаммо хьехам бан ца безара хьуна. ХӀунда аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна элча, и ву-кх элчанаш боху къиношах АллахӀ Дала Ӏалашбинарш. Цул тӀаьхьа охьабаьхкина хила болуш болнаш, мел даккхий Ӏилманчаш долуш уьш балахь а, мел баккхий имамаш уьш балахь а, АллахӀ Дала къадарх Ӏалашбина бац уьш. Цаьргара а ер ю цхьа ледарло. Цаьргахь хир бу цхьацца эшамаш, хьоьгахь санна. Цундела и хьехам беш хила волуш волу стеган сакхталш ца лехар, цаьргара цхьа хӀумаш ца лехара, эцунах шена бахьана дина, я эцунна царна шен новхьовзам бина, холам бина, цо дуьйцуш хила долуш долу Къуръан, суннатах юхавалар, иза шолгӀа бахьана ду, элира вай, вайша беш хила болуш болу хьехаме асар ца хилар. Хьакъ ма-дду вай и хьехам хьалоцуш ца хилар. КхоалгӀаниг: «نسيان الوعد والوعيد», нагахь санна хьо нислахь. АллахӀ Дала ма боху, Делан дозанаш санна нагахь санна хьо дӀагӀахь, нийса новкъа тӀехь, элчано билгалбинчу некъа тӀехь хьо дӀагӀахь, хьайна хин йолуш йолу ялсамане, цу чохь долуш долу даккхий ниӀматаш, уьш дицдар вай. Уьш вай дицдар вай, даиманна а ялсамане гуш санна, оцу ялсаманенга вай сутара ца хиларе, оцу ялсамани чу ниӀматаш вай дицдар бахьана долуш, оцу кеппара, нагахь санна, оцу некъа нийса новкъах хьо дӀа а ваьлла, хьайн дегӀан лаамашна иблис некъа тӀе а ваьлла, нагахь санна хьо дӀагӀахь, хьо мух-мухо лелахь, хьайна АллахӀ Дала кечдина хила долуш долу даккхий жоьжахатин Ӏазабаш, кош Ӏазабаша, и белхаш ахь бицбара, иза кхоалгӀа бахьана ду, элира вай, вай беш хила болуш болу хьехам хьакъ ма-дду вай хьа ца лацар. ДоьалгӀа бахьана, бусалба вежарий, «قسوة القلب», дегнаш дакъадалар ду, элира вай. ТӀаьххьара дийцар цу тӀехь охьадогӀуш дара вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дегнаш кӀаддойла вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله». Ма йоккха дакъазалла ю-кх ша хьехаварх шен дегнаш дакъаделла хилла болчарна. АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай оцу белхах, бусалба вежарий, оцу АллахӀ Далла хьехаварий, оцу АллахӀ Далла Ӏибадат дан деза вай, эцинца вай дегнаш цӀанлур долуш ду шуна. Нагахь санна оцу Ӏибадатах вай юхадовлахь, и Ӏибадат ца ваьлча денна тӀера даккхархьама боху цхьа кӀеззиг долуш долу Ӏибадаташ вай дахь, АллахӀ Дела хьехавар вай дитахь, оцу аято хьан боху, вай дегнаш дакъалур ду, ткъа дегнаш дакъаделлачарна йоккха дакъазалла ю боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела вай хӀун дан деза? Даиманна АллахӀ Дела хьехаво веза-кх. Даиманна АллахӀ Дела хьехаво веза вай. Мелла а Ӏибадатангахь алсам довла а деза вай. Ай, бусалба вежарий, цхьаболчарна моьтту и ийман ша тӀедоьхна долуш долу духар тӀехь ду. Цхьаболчарна моьтту ша еха маж йитича, и дуьйхар а, и ийман а эцу маж тӀехь ду. Цхьаболчу иштта йижаршна а моьтту, шаьш дуккха доккхий йовлакхаш техкича а, и дегге и йовлакх тӀетиллар цуьнца ду ийман, эццехь дац и ийман. Эццехь дац и ийман, и меттиг мичахь бу аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдаьккхина-кх вайна. Кхузза ала а олуш, «Ал-ийману хӀахӀуна», аьлла. Ийман хӀокху меттехь ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ийман соцаметтиг дог ду, ай бусалба вежарий. Ийман соцаметтиг дог ду, «иза салахьал къалбу ва тахӀур», нагахь санна ахь бахьанаш лела а деш, хьайн дог а дег цамгаршех цӀандина, ахь и тадахь, «фа хьийнаизин янтафиӀу сахьибуху бил маваӀиз». И хьайн дог а оцу Къуръанана, суннатана ахь кечдахь, и Къуръан, суннат хьуна ма хеззина, хьуна цо асар йийр ю хьуна, цо хьуна пайда а бийр бу хьуна, хьан ийман са а дер ду хьуна. «Амма иза къасиял къалбу фала яттаӀиз». Амма и дог а ахь хец Ӏаддитахь, АллахӀ Дела хьехавар кӀеззиг дарца, АллахӀ Далла Ӏибадат дар кӀеззиг дарца, оцу кеппара и дог дакъош хила долуш долу белхаш вай дуьйцур ду, и белхаш ахь сабахарца, и дог дакъалур ду, и дог дакъаделлачул тӀаьхьа, мел чӀогӀа хьехам беш хила волуш волу стаг хьавалийча а, цо мел чӀогӀа чулацам болуш хаза хьехамаш бича а, оцу хьехамо цхьа а асар йийр йолуш яц, хӀунда аьлча и дог ду и хьехам тӀелоцург а, и хьехам тӀе ца лоцург а. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, вай дегӀехь цхьа меже ю аьлла, цхьа жимма жижиг кусок ду аьлла. «Иза салахьа, салахьал жасад», и кусок, и дегӀан меже цӀанъеллачул тӀаьхьа, цуьнца хила долу хуьлуш йолу сакхталлашех, и цӀанделлачул тӀаьхьа, цуьнан дерриге дегӀ, оцу Далла Ӏибадат дан, Далла муьтӀахь хила цӀанло иза, кечло иза. «Ва иза фасад», нагахь санна и дог бехлахь, шен дег цамгарш санна и бехлахь, «фасадал жасаду куллуху», цуьнан нисина хила йолуш йолу, йисина йолу меженаш, уьзуш АллахӀ Далла муьтӀахь хиларх, юххехь туьйсуш, уьзуш галйойла ю хьуна боху сийлахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, нагахь санна, мила валахь, цуьнгара Ӏеса хӀумаш дуьйлуш далахь, маттаца хуьлийла иза, бӀаьргаца хуьлийла иза, лергаца хуьлийла иза, куьйгаца хуьлийла иза, когаца хуьлийла иза. И ша дерриге бех хӀун бу аьлча, цуьнан дог бехдалар ду-кх. И дог бехделла цуьнан, цундела дегӀан меженаш галйоьлла цуьнан. ХӀунда аьлча дегӀа тӀехь дегӀан коьрта эмир муьлхарг ду аьлча, иза дог ду. И дог цӀанделлачул тӀаьхьа дегӀан меженаш вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам долчу юххехь боху оцу хьадисангахь. Амма и дог бехделлачул тӀаьхьа, и дегах терра бехло а, галйовлу и дегӀан меженаш а. Ай, бусалба вежарий, хӀун ду те бахьанаш и дегнаш дакъадаларе? Цхьа бахьанаш ду, хӀоранна шен бахьана ду-кх, цундела и дегнаш дакъадаларе шен бахьанаш ду, царах цхьадолу бахьанаш хьахор ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. Хьалхарниг: «Ал-иксару минал фудулияти». ХӀуманах, дуьнен чохь хьуна оьшуш хила долуш долу хӀуманах шен барамел хьо соввалар. Масалан, фудулул акли ва шарби, юуш йолу хӀума, молуш йолу хӀума шен барамел хьо соввалар. Вал каламу би гӀайри зикриллахӀи, Дела хьехавар доцург, кхин долуш долу, эрна долуш долу къамел, иза алсамахь даккхар. Ван назру ва самӀу, ца оьшуш хила долуш долу хӀуманаш дукха хьо хьежар, эцу кеппара ца оьшуш хила долуш долу хӀуманашка тӀех ладегӀар. Ва касратун навм, наб шен барамел сов яьккхина, ахь наб дукха яр. Вал ихтимаму бима ла юӀни, хьайн бала боцуш, хьайна Ӏоттаделла доцуш долуш долу, хьайн гӀуллакх доцуш хила долуш долу хӀума, эцна хьо дукха тӀаьхьаваьлла лелар, и ша дерриге белхаш, уггар хьалха бахьана ду вай дегнаш дакъадаларе. Дуй те вайгахь иза аьлча, хӀораммо шен дегӀан жоп ло-кх. Вал ингӀимасу фи хӀазихӀил фудулият, эццахь вай дийцина хила долуш долу хӀума шен барамел хьо соввалар, ва саӀюл хьасис фи тахькъикъиха, и боху лоьхуш, и боху мелла а эцна самукъадолуш, эцу балхана хьо тӀаьхьаваьлла лелар, يورد الإنسان موارد الهلاك. И стаг а, и болх лоьхуш хила волуш волу, эцу новкъа ваьлла хила волуш волу и стаг а хӀаллакьхиларе озош ву-кх. ХӀаллакьхиларе озош ву иза, ويؤدي إلى فساد القلب وقسوته. Цо и озо-кх цуьнан дог дакъадаларе а, цуьнан дог бехдаларе а. Хьарис кӀант Бишрас ма-аллара: خصلتان تقسيان القلب, цхьа ши хӀума ду аьлла цо и дог бехдеш, дог дакъадеш. Хьалхарниг كثرة الكلام, дуьненан къамел дукха дарий. ШолгӀаниг وكثرة الأكل, юуш хила йолуш йолу хӀума шен барамал сов яьккхина яарий. Имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунах, цуьнга хаьттина хиллера: هل يجد الرجل من قلبه رقة وشبع, тӀех вуьзна хила волуш волу стаг, тӀех вуьзна хила волуш волу стаг, цуьнан дог кӀадлур дуй аьллачу хенахь, цо элира: ما أرى, шена-м ца хета цуьнан дог кӀеда хир ду аьлла. Цундела муьлхха хӀума АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматашха, ва АллахӀ Дала вайна хьанал дина хила долуш долу ниӀматашха шен барамал сов валар, иза вайна зе долуш ду, хӀунда аьлча вай ийманца гӀелдо дела. ШолгӀа бахьана хӀун ду, ай бусалба вежарий? كثرة الضحك, велар дукха дар ду-кх. ТӀех дукха велар ду-кх. И дукха воьлуш хила долуш долу хӀумаш лоьхуш, цаьрга хьоьжуш, тӀаккха тӀех самукъадалар ду-кх. Абу ХӀурайрас ма-дийццара, Делан Элчано элира аьлла-кх цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано боху-кх: ولا تكثر الضحك. Делан Элчан весет ду шуна, ай бусалба вежарий. Велар дукха ма делахьний. ТӀех барамал сов вале воьлуш ма лелахьний. فإن كثرة الضحك, шен барамал сов ваьлла хьо велар, تميت القلب, хьан дог бехдеш ду хьуна цо, хьан дог гӀелдеш ду хьуна цо, хьан дог дакъадеш ду хьуна цо, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн уггар доккха масал хила волуш вайн Элчано, вела муха вала веза гайтина-кх вайна, цуьнан асхьабаша хьа ма-дийццара, вела къа яра иза аьлла-кх вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вела къа яра иза олий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу Элчан гӀиллакхаш хьаэца тавфикъ лойла вайна. Оцу юкъадогӀур ду а, нехан ийманаш гӀелдеш хила долуш долу хӀума даржош хила болуш болу нах. Нах бело гӀерташ, уьш цхьацца хӀумаш дӀаса а кхуьйсуш, цхьацца хӀумаш ягӀа а йогӀуш, нах гӀелбан гӀерташ, нехан ийманаш гӀелдеш хила болуш болу нах, уьш шайна зулам деш бу уьш, хӀунда аьлча Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано боху шуна иза. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ма йоккха дакъазалла ю-кх, ма йоккха дакъазалла ю-кх, ма йоккха дакъазалла ю-кх, нах бело гӀерташ, пуьташ, бутташ, баъдерг дуьйцуш, я хирг деш, нах бело гӀерташ хила болуш болчу нахана ма йоккха дакъазалла ю боху. Цундела вай хаа хӀоттур ду иза, хӀунда аьлча вай WhatsApp шугӀула цхьацца хӀумаш дӀасакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, тӀаккха цхьацца группанаш яьккхина, цу чохь массо а забаримаш гулйина, оцуьнан царна мелла шен подписчик гулбан гӀерташ, цуьнан цхьа бох бина, цуьнан цхьа ун кхетта лаьтташ цхьа нах вай болу дела. Цундела тоба дан деза, оцу балхах юхавала веза, дукха велар, шен барамал сов валар, вай ийманаш, вай дегнаш дакъош, гӀелдеш боху бу иза. КхоалгӀа бахьана хӀун ду, ай бусалба вежарий, вай ийманаш дакъадаларе, вай къинош дукха летадар ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون». Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀан а боху, церан дегнаш, церан гонахьа пардо лацаделла-кх, цара къинош летадар бахьана долуш. Оцо хӀун хьагойту аьлча, бусалба вежарий, нагахь санна вай дукха къинош летадахь, АллахӀ Деле гечдар ца доьхуш, и къинош вай тӀе гулдинчул тӀаьхьа, оцу къиноша вайна уггар хьалха деш хила долуш долу зе хӀун ду, вай дегнаш гонахьа пардо лацадалийтар ду-кх. Пардо лацадалийтар ду, и пардо лаьцначул тӀаьхьа, вайн Элчано кхечу хьадисангахь ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу чу цхьа а хьехам гӀур бац, оцу чу цхьа а аят гӀур дац, цхьа а хьадис гӀур дац, цо цхьа а хӀума тӀе а лоцур дац, хӀунда аьлча и хьехам тӀелацарх духатоьхна ду и дог гондӀа лацаделла хила долуш долу пардонах. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу балхах. Дела вовзаш хила болуш болчу наха ялийна хила йолуш йолу байташ: «رأيت الذنوب تميت القلوب», аьлла-кх цо. Шен байт ялочу хенахь шена гира аьлла. Шена гира къинош а, дегнаш а хӀаллакдеш хилар гира шена. «ويورث الذل إتمامها», оцу къиношах тоба а ца деш, цунах юха а ца волуш, дӀалелаш хила волуш волниг а, и сийсазвеш гира шена, и сийсаз хуьлуш дакъаза волуш гира шена. «وترك الذنوب حياة القلوب», и къинош Ӏаддитар, иза ду-кх дегнаш тадалар, дегнаш цӀандалар. «وخير لنفسك عصيانها», хьуна гӀоле ду хьуна, хӀай адам доьзал, оцу Ӏеса хӀумашех генавалар, и тайпа хӀумаш хьайгара ца дийлийтар. Цундела, бусалба вежарий, иштта бахьанаш, цхьадолу бахьанаш вай хьахийра, муьлхха АллахӀ Дала вайна хьарам дина хила до, хьанал дина хила долуш долу хӀуманах шен барамал сов валарий, оцу кеппара велар шен дукха дарий, синкъерамаш дукха барий, къинош дукха летадарий, и бахьана долуш вай дегнаш дакъало, и дакъаделлачул тӀаьхьа, мел чӀогӀа хьехамаш бичи, мел чӀогӀа дийцарш дичи а, мел чӀогӀа Делан Элчан весеташ дичи а, и хьехам и даг чу ца кхочу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дегнаш санна дойла вай. ТӀедогӀуш хила долуш хьехамехь АллахӀ Дала вайн пурба лахь, и дегнаш дакъаделлачуьра меттадало хӀун лело деза, цунах лаьцна дуьйцур ду вай, вешан дегнаш санна дийр ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везарехь, Шен Элча везарехь, Шен дин дезарехь, Шен дин леладарехь садогӀийла вай.